Hava Nagila, Hava Nagila, Hava Nagila venismeha. Hava Nagila, Hava Nagila, Hava Nagila venismeha. Ava nida nina, ava nida nina, ava nida nina venismeha. Ava nida nina, ava nida nina, ava nida nina venismeha. Om, ro, Oro ahim, oro ahim velesameah, oro ahim velesameah, oro ahim velesameah, oro ahim velesameah, oro ahim, oro ahim velesameah. Shalom, amigos. Yo sono Mario Romano, el kuzinero de Averes i Savores de Sefarad, i les kiero invitar a muestro proksimo episodio, donde veremos los sekretos de la baba, de la Bulgaria i la merendjena mistika. No se la pierdan. Hayde, bre, porke la kuzina es muncho mas ke komida. Se trata de memoria. Mersi muncho.